Immobile c'è questo Easy, questo si chiama Easy Vedremo quanto è Easy Go Dai Bravo Luis Uh Pope è bello mio E vabbè Ma prima un po' Piergono Ma voi difende bene Eh dai Guarda che ti è stato immobile Porco tu immobile E però ci pensa sempre lui Luiz però ci pensa Sempre Luiz ci hai pensato però Mamma che bel vero giocatore Luiz Luiz no Oh ricordi quello per l'arbitro Ma che devi fare questo daio Vabbè Sempre lui eh Sempre Luiz Sempre Luiz Tipletto Bravo qui a sbarcarsi Ecco il tiro Il topo Pieri del gol E vabbè Vabbè Non può fallire Attenzione All'ottana con i bali Vabbè Ti spacco se sta La porta frate Ti spacco stesso Prego il lag Ti spacco 4-1 4-1 di Muriel Easy Ah io devo beva Talla di giocano Ah davvero Non ti è forte Mi stanno a dire Talla di giocano Vabbè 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 Easy Io Vabbè